Kidam tang pai ni phain koi rai siar ni karbi jutang asong Arnam Langpi Havar Amei atum chepatir pi ponsi kechengsi Chongmeipi paman pon. Bangso Chongmeipi kepaman pon ahut kivang jilang arni bangso KJA ahin pen kiklem kidam pon ji pen danglok karbi jutang asong Arnam Langpi Havar Amei sitami kithir thip ji aphansi chingki chethan pon renti. Bordeka langmili nirja aklam karbi jutang asong Arnam Langpi Havar Amei sai hemalong kepaman pon bangso kechengsi Chongmeipi along nerke prachitim malom pen lamaing thur ponsi kechengsi apharman Chongmeipi KJA Arnam Langpi Havar Amei amai pu semson ingtipensi mai chori pon lo. Mayalong alhi sarpaman pen KACEM surjurong parga chitong dunalong KJA dun mai puhum sing be VDC chairperson Alice Teron P KJA tiripi pen dorsing dera rensing timung harsing ronghang pen danglok kiong dung watum chitong dun rinti. Bangso Chongmeipi kepaman pon ahut kivang jilang arni misen pen kachari pon jiaphan semson ingtia phan mai phura pen joyram tiron aphan kongchun bar pu pek ponsi misen pen kija pon jiaphan bidi sori chethan chimum pon. News report KTV News.